duit? Hi. Tar isteach. Bhuel, an bhfuil tú ar bís do na chéad lá i gColáiste Chaoimhín? Is duine aisteach é ach gan aon cheann de mo ghnó. Ah, Gavin, Dia dhuit. Hi sir. Gaeilge amháin sa rang seo, Gavin. Are you speaking Chinese or something? An bhfuil aon Ghaeilge agat? An bhfuil aon Ghaeilge agat? What are you talking about? Tá amadán. Hey! Hey! Tusa an amadán! Tá brón orm. Ha! Béarla. Is amadán mé. Is fuath liom tusa mar is duine bámhar. Tá an t-ádh agat do mo phríomhoide anseo anois. Bhuel, an dúirt tú aon rud i nGaeilge fós, Gavin? Sure, I've absolutely no idea what you're talking about. Ciúnas Béarlóir! Bhuel, Gavin, ní féidir leat Gaeilge ach ar a laghad níl tusa Seán. Ha! Béarlóir. Is amadán mé. Is fuath liom tusa mar is duine bámhar. Tá an t-ádh. Fuck this! Is amadán mé. Is fuath liom tusa mar is duine bámhar. Tá an t-ádh agat don phríomhoide. No! Gavin, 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 Gavin. Picture for the camera.